Okay, let's start about lesson 7. The title name is My Favorite. Okay, my favorite, my favorites. My របស់ខ្ញុំ favorites ចូលចិត្តឬក៏ចំណង់ចំណូលចិត្តឬក៏ការចូលចិត្តអូខេយើងបកបានច្រើន my favorites ចំណង់ចំណូលចិត្តណា my favorite ចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់ខ្ញុំយើងមើលទៅលើចំណុចចាប់ផ្ដើមនេះគេដាក់ថាម៉េច What is your favorite What is your favorite What ប្រែថាអ្វី is គឺជា your ប្រែថារបស់អ្នក favorite ចូលចិត្ត What is your favorite តែយើងអានញាប់ទៅ What is your favorite តើអ្នកឯងចូលចិត្តអីយើងបកមកអញ្ចឹងណាយើងបកថាតើចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់អ្នកគឺអ្វីយើងបកអញ្ចឹងទៅឬក៏បកឲ្យវិរោះចូលចិត្តស្អីគេណែចូលចិត្តអីមើលនៅក្នុងប្រអប់នេះគេដាក់ food drink sport song and TV program day of the week series ណែវាគេអាន series ហើយយើងអាន CT អញ្ចឹងយើងរៀនអានតាមគេ food ប្រែថាអាហារ drink ប្រែថាផឹក sport ប្រែថាកីឡា song ប្រែថាចម្រៀងTV program កម្មវិធីទូរទស្សន៍ program នេះកម្មវិធីហើយ TV នេះគេសេសកាត់សពេញវា television ជាទូរទស្សន៍ day of the week ថ្ងៃនៃសប្តាហ៍ day ប្រែថាថ្ងៃ of របស់ the ជា article week ជាសប្តាហ៍អូខេអញ្ចឹងយើងប្រែមកទាំងអស់មក day of the week ប្រែថាថ្ងៃនៃសប្តាហ៍ series ណាយើងអានថា CT ណាយើងរៀនអានទៅ series ប្រែថាទីក្រុងអូខេយើងប្រែធម្មតាប៉ុណ្ណឹងមកមើលលេខ 2 as an answer with a partner as an answer with a partner សួរហើយឆ្លើយជាមួយនឹងដៃគូម្នាក់ណាសួរហើយឆ្លើយជាមួយនឹងដៃគូម្នាក់យើងបកតាមនឹងទៅមានបញ្ហាអីទេមើលនៅក្នុងកន្លោននេះគេសួរថាម៉េច What's your favorite food What's your favorite food What's your favorite food ចង់បានន័យថាសួរថាតើអ្នកឯងចូលចិត្តអាហារអី Pizza I love it Pizza I love it Okay I love it យើងអានមក Pizza I love it I love it ណានំភីហ្សាខ្ញុំចូលចិត្តនំភីហ្សាអូខេ I love it ប្រែថាខ្ញុំចូលចិត្តនំភីហ្សាដែរអូខេយើងមើលតចុះមកខាងក្រោមនេះគេឲ្យយើងបំពេញនៅWH question WH question នេះគឺជា clear ដើម្បីសួរសំណួរមូលហេតុរបៀបទាំងអស់នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសយើងយក WH question យកមកបង្កើតជាប្រយោគសំណួរ I love it Okay I love it ណាខ្ញុំចូលចិត្តវា question words ណា question word ណា WH question នេះវាជា question word ពាក្យសម្រាប់សួរណាពាក្យសំណួរមានអីគេនេះ who នរណា where ឯណា
why had ấy how របៀបណាយ៉ាងណាយ៉ាងម៉េចឥឡូវយើងមើលតទៀតលេខ1គេដាក់ Who is Gina Maxi look at the pictures Who is Gina Maxi តើ Gina Maxi ជានរណាក្រឡេកមើលទៅក្នុងរូបភាពអូខេយើងមើលទៅក្នុងរូបភាពសិននេះយើងមើលមកខាងនេះនេះ Gina Maxi អូខេយើងមើលអត្ថបទនេះបន្តិចមកយើងសួរទៅ Gina នេះ Who is Gina Maxi or where she from អីចឹងទៅទាំងអស់ហ្នឹងណែយើងមើល Okay Carrie from Texas use American but you don't live in the US so where do you live you American you are American ណានេះយកសំណួរគេនេះគេដាក់ Q នេះគឺសំណួរហើយអញ្ចឹងយើងដឹងថាសួរមិនហើយ but you don't live in the US so where do you live ណែអញ្ចឹងយើងបកប្រែតាមធម្មតាមកអ្នកឯងគឺជាជនជាតិអាមេរិកប៉ុន្តែអ្នកឯងអាចរស់នៅក្នុងអាមេរិកទេដូច្នេះតើអ្នកឯងរស់នៅឯណា so ប្រែដូចនេះណាអូខេយើងមើល Dang from Taipei ណាយើងប្រែយ៉ាងមកណា Dang ហ្នឹងគឺគាត់មកពី Taipei ហើយគាត់មិនយ៉ាងណា I know you are divorced Who are you married to now Okay យើងមើលទៅ I know you are divorced ណាខ្ញុំដឹងថាអ្នកឯងនឹងបានលែងលះគ្នាហើយ Who are you married to now តើអ្នកឯងរស់រៀបការជាមួយនរណាគេឥឡូវហ្នឹងតើអ្នកឯងការជាមួយណាគេឥឡូវហ្នឹងWhat does your husband do? Okay តើប្តីរបស់អ្នកឯងនឹងធ្វើការអីអូខេយើងមើលតមកទៀតមក Mariam from Sydney I watch all your fashion shows I love your clothes Do you choose them Who is your favorite designer? When are you in Sydney again? Okay, when are you in Sydney again? យើងមើលម្ដងទៀតយើងរៀនអានម្ដងទៀត I watch all your fashion shows. I love your clothes. Did you choose them? Who is your favorite designer? When Are you in Sydney again យើងមើលទៅខ្ញុំបានមេលកម្មវិធីសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នកឯងសឹងតែរាល់ថ្ងៃណារាល់ថ្ងៃចឹងមកណា all your fashion ណាគ្រប់ fashion គ្រប់កម្មវិធី I love ខ្ញុំចូលចិត្តសម្លៀកបំពាក់របស់អ្នក I love your clothes Okay Do you choose them តើអ្នកឯងជ្រើសរើសពួកនឹងទេចង់និយាយសម្លៀកបំពាក់ណាជ្រើសរើសពួកគេនឹងទេពួកវាណាចង់និយាយចឹង Do you choose them ណាត្រូវការពួកគេទេ Who is your favorite designer តើអ្នកណាគេជាតើអ្នកឯងចូលចិត្តអ្នក design ណាអ្នកច្នៃ mode នៃអីហ្នឹងចំណោមចូលចិត្តរបស់អ្នកឯងហ្នឹងគឺនរណាគេចង់និយាយចឹងណា Who is your favorite design តើចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់អ្នកឯងហ្នឹងទៅលើណា
chẳng về chơi vĩnh về trời máu về ơi giờ sập bàn sưu chẳng tới miền miền kia nè ta nè ra chân nam một mùi ná đai nè anh chủ chết nè when are you in Sydney again ta nè anh nâng nơi nè Sydney mà đón tiết nè bề nè chẳng gì chẳng mẹ bên rồi còn ấy thì cứ chia bây giờ chẳng gì là chia bây giờ ban là cốt bây giờ ban bây giờ là cốt này này anh nơi Sydney mà đón tiết nâng nè bề nè ok nhưng mà bắt đầu tiết Sergio okay Sergio from Rio okay I love your website. Who are the kids in the photos? How old are they? Nhóm chơi chat website. Website nhưng tha website tới. Okay. Who are the kids in the photo? Nên comment nắng chia là cái comment là không được thọt đó nè. The kid in the photo đấy. Chia là nè. Okay. How old are they? Ta bố kêอายุประมาณ Okay. Nâng việc nghe sửa tế. Lời dân mơ mà bắt tò mà. Okay. Dân mơ Ingrid from Stockton. Okay. Okay. Dân mơ nè. Why do your daughters have some Swedish name? Chẳng sự là hai ấy ban chia con sợi là bọn này ai nâng miền chmua Sweden nâng miền chmua Sweden nâng miền chmua Sweden đấy hai ấy ban gì miền chẳng hạn nữa ok anh ấy cái phía xa Swedish giờ mời tao tiết Julie from London you do a lot of fashion shows. How many shows do you do every year? Why do you work so hard? What do you and Julian do in your free time? Okay, dương trường mà bỏ bài máu. You do a lot of fashion show anhធ្វើការច្រើនទៅលើកម្មវិធីបង្ហាញសម្លៀកបំពាក់ហ្នឹងទៅលើកម្មវិធីសម្លៀកបំពាក់ហ្នឹងតើមានប្រមាណកម្មវិធីដែលអ្នកឯងធ្វើរាល់ឆ្នាំហ្នឹង How many show do you do every year ណែរៀងរាល់ឆ្នាំហ្នឹងតើមានកម្មវិធីបង្ហាញសម្លៀកបំពាក់ហ្នឹងប្រមាណដងអីចឹងទៅហេតុអីបានជាអ្នកឯងធ្វើការខ្លាំងអញ្ចឹងទៅធ្វើការច្រើនណា so hard ហ្នឹងណា why do you work so hard ហើយបានជាអ្នកធ្វើការច្រើន okay what do you and your Julia do in free time តើអ្នកឯងធ្វើអីហើយ Julia ធ្វើអីនៅពេលទំនេរ okay តោះយើងមើលយើងចូលមកមើលនៅក្នុងនេះវិញម្ដងកន្លែងនេះ I love it question words who ប្រែថានរណា where ប្រែថាឯណា why ប្រែថាហេតុអី how ប្រែថាយ៉ាងម៉េចតាមរបៀបណាអីចឹងទៅអូខេយើងមើលនេះ who is Gina Maxi and okay look at the pictures right អូខេតើយើងមើលតលេខ2 read Gina's website what is her favorite okay city designer they food okay យើងមើលមើលកន្លែងហ្នឹងយើងដាក់បំពេញនេះមើលគេដាក់ series អីហ៎ series មើលមើល series មើលមាន series មាន food មានអីអូខេជីណាក៏ចូលចិត្តអីយើងបំពេញទៅយើងមើលណែ as you as ណែជីណានៅក្នុងនេះគឺមិនមានជីណាអីទេតែយើងមើលនៅក្នុងនឹងឯងដែលទៅអូខេ series
Okay, designer and they and food. Okay. Dân mơ tờ tiến. Write the question word that completes the questions to Gina. Dân mơ sẵn máu. Where do you live? Okay, where do you live? Yeah. Who? Lại nói dân đã who mà. Who are you married to? Cái lại ní. Cái máy. Does your husband do? What? Or where? Đó. Này nhất dân đã where máu. Đấy. Dân đã where does your husband do? Okay. Are you in Sydney again? When are you in Sydney again? Okay. Dân mê tế. Are the kids in the photo? Are the kids in the photo? Dân mê dân đăng ấy. Are the kids in the photo? Mánh chạy kì. Are the kids in the photo nâng. Rồi nè. Nè. Are the kids in the photo? Who are the kids in the photo? Nè, dân đã who. How old are they? Lại ní dân đã máu. How old are they? Do your daughters have Swedish names? Because. Chẳng dân đã máu. Why? Why? Dân đã biết thà why. Why do your daughters have Swedish name? Okay, so do. Okay, so do you do every year? So do you do every year? That's mấy. Em mấy. How many? So, yeah, how many so do you do every year? I need that. How many? Okay, lệch 4. Do you work so hard? Này dân đã máu. Cái đã because này dân đã máu. Why do you work so hard? Okay. Do you do in your free time? Dân đã máu. What do you do in your free time? Lại này dân đã what. Okay. Lại này dân đã what. Okay. Nâng bình nâng hay. Anh ấy cứ anh bạn pin các bạn ấy. Bạn chăm pin thế. Okay. Hay giờ cho mà mẹ cả làm đi báo. Ask and answer the questions with a partner. Where do you live? Okay. Giờ mà máu. Where do you live? Okay. I live in France. I live in France. In Paris. Okay. Okay, nâng dùm nói tì mùi nâng này mê riêng tì pram pí dừng chăm bình nâng hay chăm bà tò mê riêng tì pram pí nơ phây bình tọp tiền. Okay.